Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz çantanın yapılışını paylaşacağım. Yapılışı gayet kolay. Öncelikle taban için büyük bir tane kare motifi yapıyoruz. Kare motifi istediğimiz boyutta ayarladıktan sonra üzerine bu şekilde 8 tane küçük kare motif yapıyoruz. Buradaki motifi farklı bir modelle tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde bir model yapmak istedim ve gayet güzel oldu, uyumlu olduğunu düşünüyorum. Toplamda 8 tane motifimizi yaptıktan sonra sabitlemesini yapıyoruz. Dikerek sabitleme yaptım. Video içerisinde ayrıntılı bir şekilde nasıl yerleştirdiğimi ve nasıl motif birleştirmesi yaptığımdan da bahsediyorum. Yine aklınıza takılan bir nokta olursa yorum kısmında bana sorabilirsiniz. En son birleştirmemi tamamladıktan sonra bu şekilde bir tane askıyı da dikerek çantamı tamamlamış oldum. Astarlama yapmayı düşünmüyorum. Bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Dilerseniz içerisine hazır kese astar da kullanılabilir ya da ağız kısmına bir tane çıt çıt da dikebilirsiniz. Tamamıyla tercih meselesi. Şimdi ben bu açık haliyle ölçebildiğim kadarıyla sizlerle ölçümü de paylaşmak istiyorum. Yeri gelmişken bakın 46 santim. Şuradan şu taban noktasına kadar bakın ölçebildiğim kadarıyla 21 santim ölçüsünde, askıdan ölçtüğümde şöyle 29 santim ölçüsünde çantamı tamamlamış oldum. Tabii ki burada taban diyorum ama taban şu şekilde yukarıya doğru da geliyor, duvar kısmına doğru da birleştirmeden sonra. O yüzden tamamıyla net bir ölçü söyleyemiyorum. Yapılışa geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'ı takip etmiyorsanız açıklama kısmına link bırakıyorum. Tıklayıp takip edebilir. Orada yaptıklarınızı bir etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim. Öncelikle kullanmış olduğum malzemelerden bahsetmek istiyorum. İpimin tamamını kullandığım için bu şekilde etiketinden bahsetmek istiyorum sizlere. Pamuk makrome ipi kullandım. 2 milim kalınlığında Makrome City markasına ait, açıklama kısmına ekliyor olacağım ismini. Kendi diliyle Instagram üzerinde isterseniz iletişime geçerek siparişinizi oluşturabilirsiniz. Birçok renk seçeneği bulunuyor. İpim %100 koton bir iplik, 250 gram, 180 metre uzunluğunda, 4,5 numara tığ için uygundur diye belirtilmiş. Ben de 4 milim tığ ile örgümün başlangıcını yapıyorum. Bir tık böyle sert, tok yapıda olsun istediğim için, ama eliniz çok böyle sıkı yapıda örme işlemi yapıyorsanız 4,5 numara tığ ya da 5 milim tığ da kullanabilirsiniz. Benim elim bol olduğu için ben 4 milim tığ kullanarak örgümün başlangıcını yapıyorum. Burada toplamda ben 3 adet ip kullandım. Benimle birebir aynı ölçülerde çalışıyorsanız 3 tane ip yeterli olacaktır. Şimdi beraber başlangıcımızı yapalım istiyorum. Öncelikle büyük kare motifimizin yapılışıyla başlangıcımızı yapıyoruz. Taban parçamızda başlangıcımızı yapıyoruz. Şimdi burada ipimin ortasına tığımı yerleştirdim. Şöyle parmağımla tutuyorum. Bir kez döndürdüm. İçerisinden çektim. Sihirli halkamı oluşturdum. Burada sihirli halkayı nasıl yapıyorsanız o şekilde başlangıç yapabilirsiniz. 1, 2, 3 tane zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine döndüm. Tığımda 3 tane ilmeğim var. 2 seferde çekerek ikili trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine döndüm. İpimi çektim. 3 tane ilmeğim var. Bakın 2 ilmek. 2 ilmeği bir çekerek ikili trabzan yaptım. Zincirle beraber baktığımızda 3 tane yan yana trabzan yapmış oldum. 2 tane zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. 2 seferde çekerek ikili trabzan. Aynı boşluğa döndüm. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir. Aynı boşluğun içerisine döndüm. 2 3 tane ikili trabzan. 2 tane zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine döndüm. 2 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burada ilmeğimi bırakıyorum. Baktığımızda 1, 2, 3, 4 tane yan yana üçerli trabzanımızı yapmış olduk. Şu boşta duran ipimi şöyle çekiyorum. Yani halkamı kapatabildiğim kadarıyla kapatıyorum sıkı bir şekilde. Daha sonra ortada boşluk olmasın diye şöyle herhangi bir yerden arkada tığımı geçiriyorum. İpimi içerisinden çekip bir düğümleme yapıyorum hemen bu noktada.
Şöyle sıktım, düğümledim. İlmeğimi, tığıma aldım. Şimdi burada 4 tane boşluğa ihtiyacımız var. 1 2 3 tane 2 zincir çekerek boşluğumuzu yaptık. Burada dördüncü boşluğumuzu şu şekilde yapıyoruz ve bir üst noktaya başlangıcımız belli olmasın diye bu sıramda hiç zincir çekmeden tığımızı bir kez aldım. Burada 3. zincirin içerisinden tığımı geçirdim. 3 tane ilmeğim var. Tek seferde çekerek kapattım. Üzerine 1 2 tane zincir çektim. Tığımızı bir kez aldım. Bakın buradaki boşluğa geldim. İpimi çektim ve 1 2 seferde çekerek ikili trabzanımı yaptım ve buradaki zincirimi de bir tane trabzan kabul ediyorum. 2 tane trabzan yaparak başlangıcımı yaptım. Bakın boşluğa 2 tane trabzan yaptım. Tığımızı bir kez aldım. Şimdi sırasıyla 3 tane trabzan yapmıştık ya, bunun tepesine 3 tane trabzan yapmam gerekiyor benim. Zincirin tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan. Yandaki trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan. Sondaki trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve buradaki 2 zincir çekerek yapmış olduğum boşluğa geldim. 1 2 tane ikili trabzanımı yaparak bir tane kenarda 2 4 6 7 tane ikili trabzana ulaşmış oldum ikinci sıramda. 1 2 tane zincir, tığımızı bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. 1 2 tane ikili trabzan yaptım. Devamında 3 tane ikili trabzan var. Tepesine 3 tane ikili trabzan yapmış olmam gerekiyor. Birincinin tepesine geldim. 1 ikincinin tepesindeyim. 2 ve 3. trabzanımın tepesine 3. Ve buradaki 2 zincir çekerek yapmış olduğum boşluğuma 1 2 tane ikili trabzan, 1 2 zincir. Hemen buradaki kenarda baktığımda 2 4 6 7 tane ikili trabzana ulaşmış oldum. Tığımızı bir kez aldım. Aynı boşluğa geldim. 1 2 3. kenar başlangıcımı yaptım. Devamında bir alt sıradaki 3 tane trabzanın tepesine 3 tane trabzan. Birinci trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. Bir tane ikili trabzan, yandaki trabzanın tepesindeyim. 2 ve yandaki trabzanın tepesine geldim. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir çekerek yapmış olduğum boşluğa geldiğimde 1 2 tane ikili trabzan, 1 2 zincir. Ve baktığımızda 2 4 6 7 tane ikili trabzana ulaşmış oldum. Şimdi son kenarımız için aynı boşluğa döndüm. 1 2 tane ikili trabzan, yan yana 3 tane trabzanım var. Birinci ikili trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzanın tepesindeyim. 2 ve 3. En son boşluğumuza geldik. 1 2 tane ikili trabzan yaparak son kenarımızı oluşturmuş olduk. Saydığımda 2 4 6 7 tane trabzana ulaşmış oldum. Şimdi sıra sonunda bağlantı noktamız belli olmasını istediğim için burada herhangi bir zincir çekmeden tığımızı bir kez aldım. Buradaki şimdi 2 tane zincir çekmiştim. İkinci zincirin tepesinden tığımı geçirdim. İpimi çektim. 3 tane ilmeğim var. Tek seferde çekerek toparlamış oldum. Üzerine 2 tane zincir çektim. Buradaki 2 zincirimle bu şekilde trabzan yapmış oldum. Tığımızı bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. Bakın. Bir tane ikili trabzan yapıyorum ve zincirle beraber 2 tane trabzan. Tığımızı bir kez aldım. Şimdi buradaki zinciri atlama yapmıyoruz. Bizim batmamız gereken 7 tane trabzanımız var. 7 tane trabzanın tepesine de 7 tane ikili trabzan yapmam gerekiyor. Bu nokta bizim arttırma noktamız. Aynı şekilde buradaki boşluğumuzda. Şimdi zincirin içerisine geldim. 1 yandaki trabzan tepesine geldim. 2 bakın devam ediyorum. 3
4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan tepesine 7 tane ikili trabzan yaptım ve boşluğuma geldim. 1, 2 tane trabzan yaparak arttırmamı yapıyorum. 1, 2 zincir. Şimdi 3. sıramda bir tane kenarda kaç tane trabzanım var? 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane trabzanım var. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine geldim. İkinci kenarda beraber yapalım. 1, 2 tane zincirimi çektim. Şimdi devamında 7 tane trabzanım vardı. 7 tane trabzan yapıyorum. Birincinin tepesine geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra boşluk noktama geldim. 1, 2 tane ikili trabzan yaparak arttırmamı yapmış oldum. 1, 2 tane zincir. Şimdi bu kenarda kaç tane trabzan yaptık? 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane ikili trabzana ulaşmış olduk. Devamını da aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi buradaki sıra sonundaki son boşluğuma da 1, 2 tane ikili trabzanımı yaparak sıramı tamamladım. Şimdi 3. sıramı nasıl kapatıyorum ve 4. sıram için nasıl başlangıç yapıyorum? Bu noktayı bir kez daha göstermek istiyorum. Hiç zincir çekmeden tığımızı ipimi bir kez aldım. 1, 2. zincirin tepesinden tığımı geçirdim. İpimi çektim. Bakın trabzanın tepesinden değil, zincirin tepesinden 3 tane ilmeğim var. Tek seferde çekerek kapattım. 1, 2 tane zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım. Hemen dibindeki boşluğa dönüp bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zinciri bir tane trabzan sayıyorum ve yanındaki trabzanla beraber 2 tane ikili trabzan yapmış oldum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Zincirin içerisine geldim. Bir tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzanımı yaptım ve devamında 11 tane ikili trabzan yapmıştık ya bir alt sırada. Yine bu noktada 11 tane trabzanın tepesine batarak devam ediyoruz. Son trabzanımın tepesindeki trabzan yaptım. Orta boşluk noktama geldim. Zincir çekerek yapmış olduğum bu noktaya 2 tane trabzan yaparak arttırmamı yapıyorum ve 2 tane zincirimi çektim. Şöyle bakalım, bir tane kenarda 4. sıramızda kaç tane trabzana ulaşıyoruz? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane 2 trabzana ulaşmış olduk. Şimdi aynı boşluğa dönerek 2 tane trabzan yapacağım ve devamında her trabzanın tepesine bir tane 2 trabzan bu şekilde dönerek devam ediyor. Ve sıra sonunda yine aynı şekilde sıramızı kapatıp bir üst noktanın başlangıcını yapıyoruz. Dediğim gibi model bundan ibaret. Hep bu şekilde devam ediyor. Şimdi istediğimiz boyuta ulaşana kadar bu şekilde devam ettirip geliyoruz. Şimdi ben kare parçamı tamamladım, geldim. Toplamda 12 sıra boyunca gittim. 12 sıra ben de ölçtüğümde, bakın bu şekilde ölçtüğümüzde yaklaşık 33 santim ölçüsünde. Burada 12 sıra yaptıktan sonra en son sıramda 47 tane ikili trabzana ulaşmış oldum ve bu şekilde parçamı tamamladım. Bence ideal boyutta oldu. Çantanızı daha küçük çalışmak isterseniz buradaki kare motifinizi daha küçük yapmanız gerekecek. Ama burada kare motifinizde sayılarda değişiklik yaptığınızda diğer yapacağımız motiflerde de değişiklik yapmanız gerekiyor. Çünkü onun sayısıyla buradaki kenar sayımız aynı yapmış olacağız. Şimdi beraber diğer küçük kare motiflerimizin yapılışına geçelim. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim. Bir kez döndürdüm. Tığ yardımıyla içerisinden çekerek sihirli halkamı oluşturdum. Siz burada farklı bir şekilde sihirli halka yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 tane zinciri bir tane trabzan olarak kabul ediyoruz. Tığımızı ipimi bir kez aldım.
Halkanın içerisine döndüm. 1 2 seferde çekerek ikili trabzan. Tığımıza ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine döndüm. Bakın 3 tane ilmeğim var. 1 2 seferde çekerek ikili trabzan. Halkanın içerisine döndüm. 1 2 seferde çekiyorum. 1 2 seferde çekerek ikili trabzan yaptım. Saydım da 5 tane oldu. Devam ediyorum. Toplamda 16 tane ikili trabzana ihtiyacım var. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 şöyle ipim kaçmasın tutuyorum. 15 ve 16 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra ilmeğimi bıraktım. Bu açıkta duran ipimizi şöyle iyice sıkıyoruz. Halkamızı tamamıyla kapatıyoruz. Daha sonrasında ben herhangi bir yerden tığımı geçiriyorum ve buraya düğümleme yapıyorum. Bu ortadaki boşluk zamanla genişleme yapmasın diye. Şöyle düğümledim. Daha sonra buradaki ipimizi geziyoruz. İlmeğimi tekrardan tığıma aldım. Ve buradaki 3. zincirin tepesinden tığımı geçirdim. Daha doğrusu 3. zincirin içerisinden tığımı geçirdim. Bakın trabzanı değil, zincirin içerisinden tığımızı geçirip ipimizi çekerek ilmek kaydırma yapıyoruz. İkinci sıram için 1 2 3 tane zinciri trabzan için çekiyorum. Bir tane de boşluk için çekerek 4 tane zincir çektim. Tığımıza ipimi bir kez aldım. Hemen dibindeki trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, yandaki trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan, bir zincir, yandaki trabzanın tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan. Bakın arada herhangi bir atlama yapmıyoruz. Bir tane zincir, yandaki trabzanın tepesine gelip ikili trabzan yapıyorum ve bu şekilde sıra sonundaki son boşluğumuza kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda bir tane trabzanım ve ilmek kaydırma yapmış olduğum nokta var. Bir tane zincirimi çektim. Tığımıza ipimi bir kez aldım. Buradaki trabzanın tepesine gelip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim ve saydığımızda bakın başlangıçtaki zincir dahil 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16 tane trabzana ulaşmış olduk. O yüzden buradaki ilmek kaydırma yapmış olduğumuz noktaya herhangi bir işlem yapmıyoruz. Ve devamında 1, 2, 3. zincirin içerisinden tığımı geçirdim. İpimi çektim. İlmeğimi içerisinden geçirip ilmek kaydırma yaparak sıramı birleştirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi 3. sıram için yandaki boşluğa geldim. İpimi çektim. İlmeğimi içerisinden geçirip ilmek kaydırma yaptım. Devamında 1, 2, 3 tane zincir çekerek 3. sıramın başlangıcını yapıyorum. Tığımıza ipimi bir kez aldım. Hemen aynı boşluğun içerisine döndüm. Bir tane ikili trabzan, bir kez daha ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. Yandaki boşluğun içerisine geldim. 1, 2, 3 tane ikili trabzan, yandaki boşluğun içerisine geldim. Bakın bir zincir çekerek yapmış olduğumuz boşluğun içerisine geldim. 1, 2, 3 tane ikili trabzan, yandaki boşluğa geldim. 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım ve bu şekilde her boşluğa 3 tane ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Sıra sonundaki son boşluğuma da 3 tane trabzanımı yaptım ve 3. sıramın sonuna gelmiş oldum. Buradaki 3. zincirin içerisinden tığımı geçirdim. İpimi çektim. İlmeğimi içerisinden geçirip ilmek kaydırma yaparak sıramı kapattım. Şimdi 4. sıram için 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7 tane zincir çektim. 1, 2, 3. trabzanın tepesine geldim. İpimi çektim. 2 tane ilmeğim var. Tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. Şimdi burası köşe boşluğumuz. Devamında aradaki boşluklar için 5 tane, köşe boşluğu için 7 tane zincir çekerek devam edeceğiz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. trabzanın tepesine geldim. Tek seferde çekerek sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. sık iğne, 3. trabzanın tepesine geldim. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3. trabzanın tepesine geldim. Sık iğne. Şimdi 7 zincir köşe yaparak başlamıştık. Arada 1, 2, 3 tane boşluğumuz var. 5'er zincir çektik. Yine köşe yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3. trabzanın tepesine geldim. Sık iğne. 2 tane köşe arasında 1, 2, 3 tane boşluğumuz var ve 5'er tane zincir çektik. Şimdi devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3. trabzanın tepesine geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3. trabzanın tepesine geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 1, 2, 3. trabzanın tepesine geldim. Sık iğne. 1, 2, 3 tane boşluğumu yaptım. Şimdi köşe yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3. trabzanın tepesine geldim. Sık iğne. Bakın bu şekilde ikinci kenarımızı oluşturmuş olduk. Devamında yine 3 tane boşluk yapıyorum. 5 zincir çekerek köşeye geldiğimde köşe yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. 2 tane boşluğumu yaptım. 3. boşluğumuzu beraber yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve baktığımızda 1, 2 tane trabzanım kaldı ve ilmek kaydırma yapmış olduğum nokta var. İlmek kaydırma yapmış olduğum noktadan şöyle tığımı geçirdim. İpimi çektim. İlmeğimi içerisinden geçirip ilmek kaydırmamı yaptım. 7 tane zincir çekerek köşeyle başlangıç yapmıştık. Sıra sonunda 3 tane boşluk yaparak 5 zincirle sıramızı tamamlamış olduk ve bu şekilde artık kare şeklimize dönmeye başlamış olduk. Şimdi buradaki boşluktan şöyle tığımı geçirdim. İpimi çekip ilmek kaydırma yaparak boşluğun içerisine geldim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 5. sıramızın başlangıcını yapıyoruz. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Boşluğun içerisine geldim. Bir tane ikili trabzan zincirle beraber 2 devam edelim. 3, 4, 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe boşluğumuzu yapıyoruz şimdi beraber. 5 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir. Tığımıza ipimi bir kez aldım. Buraya boşluğa döndüm. 1, 5 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı yaparak köşe boşluğumu oluşturmuş oldum bu şekilde. 3 zincir çektim. Zincir dahil 5 trabzan, 3 zincir, 5 trabzan yaptım köşe boşluğuma. Şimdi aradaki bakın buradaki ilk boşluğumdan şöyle tığımı geçirdim. İpimi çektim. Tek seferde çekerek sık iğne. Tığımıza ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğun içerisine geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzanımı yaptım orta boşluğumuza. Yandaki boşluğa geldim. Tığımı geçirdim. Tek seferde çekerek sık iğne.
Şimdi köşe boşluğundayım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. 5 tane trabzan yapacağım. 2 3 4 ve 5 tane ikili trabzan. Arada 3 tane zincir. 1 2 3 zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. 1 2 3 4 ve 5. Köşe boşluğumu oluşturmuş oldum ve bir tane kenarımızı bu şekilde yapmış olduk. Şimdi ikinci kenarı da beraber yapalım istiyorum. Hemen köşenin yanındaki boşluğa geldiğimde tığımı geçirdim. İpimi çektim. Sık iğne. Orta boşluğuma geldiğimde tığımızı ipimi bir kez aldım. 1 2 3 4 5 ve 6 tane ikili trabzan. Yandaki boşluğa geldim. İpimi çektim. Sık iğne. Köşe boşluğuma geldim. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir. Aynı boşluğun içerisine döndüm. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan yaparak köşeyi oluşturmuş oldum ve bu şekilde ikinci kenarı da tamamlamış olduk. Devamında da aynı şekilde 3. ve 4. kenarı yapıp geliyoruz. Şimdi son boşluğuma sık iğnemi yaptım ve 3. zincirin tepesinden tığımı geçirdim. İpimi çekip ilmek kaydırma yaparak sıramı birleştirdim ve bu şekilde 4. bakıyorum 1 2 3 4 5. sıramızı tamamlamış olduk. 6. sıram için hemen buradan zincir çekiyorum. 1 2 3 tane zincirim trabzan için devam ettim. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın 3 artı 5 zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Buradaki köşe boşluğumun içerisine geldim. Bir tane ikili trabzan. 1 2 3 zincir. Aynı boşluğun içerisine döndüm. Bir tane ikili trabzan. Sadece başlangıç için bu şekilde zincir çekiyoruz. 3 tane zincirim benim trabzan için. Arada ise 5 tane zincir çektim. Şimdi devam ettim. 1 2 3 4 5 zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bir alt sırada sık iğne yapmış olduğum noktada sık iğnenin tepesinden tığımı geçirdim ve bir tane ikili trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir. 1 2 3. trabzanın bakın. Şimdi burada 6 tane trabzan yapmıştık ki 3 sağda 3 tane solda kalacak şekilde tam ortadan tığımı geçirdim. Sık iğne. 1 2 3 zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Sık iğnenin tepesine geldim. İkili trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Köşe boşluğumun içerisine geldim. İkili trabzan. 1 2 3 zincir. Aynı boşluğun içerisine döndüm. İkili trabzan. Bakın bir tane kenarı bu şekilde yaptık. Devam edelim. İkinci kenarımızı da yapalım. 1 2 3 4 5 zincir. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Sık iğnenin tepesine geldim.
bir tane ikili trabzan. 1 2 3 zincir. 1 2 3 tane trabzan atladım, boşluğa geldim, sık iğne. 1 2 3 zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım, sık iğnenin tepesine geldim, bir tane ikili trabzan. 1 2 3 4 5 zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım, köşe boşluğumun içerisine geldim, bir tane ikili trabzan. 1 2 3 zincir, aynı boşluğun içerisine döndüm, bir tane ikili trabzan. İkinci kenarımızı bu şekilde yapmış olduk. Üçüncü ve dördüncü kenarımda da aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Sonda 1 2 3 tane zincir çektim. Burada başlangıçta hatırlarsanız trabzan olarak 3 tane zincir çekmiştim. 1 2 3. zincirin içerisinden tığımı geçirdim. İpimi çekip ilmek kaydırmamı yaparak bakın bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Şimdi bir üst sıra için burası bizim son sıramız. Boşluğa geldim, ilmek kaydırma yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Kaçıncı sıram? 2 4 5 6 7. sıram. 3 tane zincir, tığımızı ipimi bir kez aldım, boşluğun içerisine geldim, bir tane ikili trabzan, zincirle beraber 2 devam ettim. 3 4 5 tane trabzan, ilk boşluğuma, köşe boşluğuma geldim. 1 2 3 tane ikili trabzan, 1 2 zincir, aynı boşluğun içerisine döndüm. 1 2 ve 3 tane ikili trabzan köşe boşluğum için. Devamında yandaki boşluğa geldim. 1 2 3 4 5 tane ikili trabzan, yandaki 3 zincir için 3 zincir çekerek yapmış olduğum boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın 1 2 3 tane trabzan, yandaki boşluğa geldim. 1 2 3 tane ikili trabzan, yandaki boşluğa geldim. 5 zincir çekmiş olduğum noktaya 5 tane trabzan. 1 2 3 4 5. Şimdi köşe boşluğuma geldim. 1 2 3 tane ikili trabzan, 1 2 zincir çektim, aynı boşluğun içerisine döndüm. 1 2 3 tane ikili trabzan. Şöyle bir düzeltelim. Bakın bir tane kenarımızı yapmış olduk. Şimdi başlangıçta 3 zincir çektim. İlk boşluğuma zincir dahil 5 tane trabzan. 3 zincir pardon 3 tane trabzan, 2 tane zincir, 3 trabzan köşe boşluğumuz devamında 5 trabzan, 3 trabzan, 3 5 ve köşe boşluğuma geldiğimde 3 trabzan, 2 zincir, 3 tane trabzan yaptım. Devamında da aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi son boşluğuma da 3 tane trabzanımı yaptım. 3. zincirin tepesinden tığımı geçirdim. İpimi çekip ilmek kaydırma yapıp bir tane zincir çekerek artık burada motifimizi tamamlıyoruz. Daha sonra ipimizi gizleyeceğiz. Şöyle bir düzeltip göstermek istiyorum. Tabii ki de ütüleme yapacağız buna.
Motifimiz bundan ibaret. Bu şekilde toplamda 8 tane kare motif yapıyoruz. Daha sonrasında beraber birleştirme işlemi yapacağız. Şimdi bu şekilde tüm parçalarımı tamamlayıp geldim. Güzel bir ütüleme yaptım. Gayet güzel, dümdüz bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi parçalarımızı ütülemesini yaptıktan sonra bu kare parçamızı buraya sabitleme yapıyoruz. Ama ölçümüz birebir eşit değil. Buna takılmayalım lütfen. Burada 47 tane ikili trabzan var. Burada ise 22 tane ikili trabzan var diyebiliyorum. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. İçini çevirdim. Kare parçamı bakın şöyle katlıyorum. Buraya buradaki motifimi yerleştireceğim. Nasıl yerleştirme yapıyorum? Şöyle tuttuk. Bakın böyle tutuyoruz. Daha sonrasında şu kenardan bu kenarı bir tutturma yapalım. Beraber ilmek belirleyiciyle tutturuyoruz. Daha sonra diğer bakın şuradaki kenar. Buradaki kenar. Şimdi size göstereceğim. Bakın bu şekilde duruyor. Sonrasında şu ortaya gelen kısım. Bakın şöyle. Ortaya gelen kısımda bizim orta parçamız. Şöyle. Şimdi size göstermek için bu şekilde yaptım. Normalde şöyle yapabiliriz. İkiye katladık parçamızı. Şöyle ortasını belirledik. Daha sonrasında bu ortasını belirlemiş olduğum noktaya buradaki motifimin ortası gelecek şekilde yerleştirme yapıyorum. Daha sonrasında bakın şöyle yine ilmek belirleyici yardımıyla tutturuyorum. Şimdi biz ilk sıradaki motiflerimizi bu şekilde bir tutturma yapalım. Garanti ve doğru sonuçlar elde edebilmek adına hemen şöyle ilmek belirleyicilerimi takıyorum. Daha sonra şuradaki kenar boşluktan. Bakın böyle. Şimdi diğer kenara geldik. Yine ikiye katladım. Şöyle ikiye katladım. Buraya motifimi yerleştiriyorum. Öncelikle tam ortasına gelen noktayı bulduk ve boşluktan geçirdik. Daha sonrasında alamadım ilmek belirleyicimi. Şuradaki kenar boşluğumdan şöyle geçirdim. Buradan geçirdim. Ve diğer boşluğumdan. Şimdi öncelikle tabana bu şekilde taban diyorum ilk sıramıza bu şekilde kare motiflerimizi yerleştirelim. 4 bir kenara. Şimdi son kenara geldik. Yine ikiye katladım. Şu orta noktasına bakın bu şekilde koyuyorum. Burayı sabitliyorum. Ve şuradaki ilmek belirleyiciler ile buraya da bunları sabitliyorum. Çünkü şu anda ilmek belirleyicim bitti. Şöyle sabitledim hemen. Şuradakini de hemen takalım. Size bir göstermek istiyorum taslak halini. Şöyle taktık. Sıkı bir şekilde yaptım. Bakın bu şekilde 4 tane motifimin yapmış oldum. Şöyle katlanmış haliyle göstermek istiyorum. Şimdi tüm motiflerimizi ilmek belirleyiciler ile sabitledik birinci sıramızda. Daha sonrasında ben dikerek birleştirme yapacağım. Burada dilerseniz ilmek kaydırma ya da sık iğne tekniği de kullanabilirsiniz. Herhangi bir kenardan başlayalım. Fark etmez nereden başlamak isterseniz. Ben buradaki kenardan başlangıcımı yapmak istiyorum. Orta boşluktaki birinci trabzanın tepesine şöyle iğnemi geçirdim. Karşılık gelen noktadan da iğnemi geçirdim. Şimdi burada başlangıçta da söylemiştim. Trabzanlar eşit olmayabilir. Siz burada kaydırma yapmadan bir dikme işlemi yapmanız gerekiyor. Ben direkt bakın şöyle iki dal halinde boşluktan değil. Önde bulunan bakın hem buradaki parçamdaki öndeki daldan hem de motifimdeki öndeki daldan iğnemi geçirip ipimi çekiyorum. Öndeki daldan iğnemi geçirdim. Çektim. Öndeki daldan iğnemi geçirip çektim. Bunu sıkı bir şekilde ipinizi çekerek yaparsanız görüntü olarak çok daha güzel gözüküyor. Dümdüz bir dikiş yapabilirsiniz. Şöyle bakın şuradaki noktaya kadar devam ediyorum.
Şimdi buradaki ilmek belirleyicim olduğu noktaya kadar geldim. Bunu çıkarttım. Yine aynı şekilde her boşluktan iğnemi geçirip tek dal halinde dikmeye devam ediyorum. Farklı hiçbir şey yok. Geçişimizi yapmış olduk bu şekilde. Şimdi şuradaki köşe noktamıza kadar devam edelim. Şimdi buradaki ilmek belirleyicim olduğu noktaya kadar geldim. Bunu çıkardım. Buradaki köşeden şöyle iğnemi geçirdim ve yine aynı şekilde bakın geçişimi sağlayıp tek dal halinde karşılıklı dikmeye devam ettim. Şimdi burada farklı bir işlem yok. Öncelikle motiflerimizi yerleştirmek önemliydi. Motiflerimizi yerleştirdikten sonra bakar mısınız? Dikişim bu şekilde. Buradaki motifimi yapıyorum. Buraya geldim. Diğer motifimin hemen geçişini yapıyorum ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde devam edelim başlangıç motifimize kadar. Sıramı size bahsettiğim gibi birleştirdim. Geldim bakın tüm sıra boyunca. Şimdi ikinci sıramda diğer motiflerimizin yerleştirmesini yapacağız. Bu sefer de şöyle iki tane motifimin arasına yerleştirme yapacağım. Parçamı elime aldım. Böyle tuttum bakın. Farklı hiçbir şey yok. Yine ilmek belirleyici yardımıyla şöyle bir tutturma yapalım. Bakın bir boşluklardan şöyle köşe boşluklarından geçirdim. Sonra bu buraya geliyor. Dilerseniz buraya da takabilirsiniz. Diğer köşe boşluğundan şöyle geçirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer. Yine iki tane motifim var. Ortasına yerleştirme yapacağım. Öncelikle şuradaki köşeden bakın ilmek belirleyiciyi buradaki köşeye geçirdim. Daha sonrasında buraya geliyor ortası ve diğer motifimin köşesine şöyle ilmek belirleyicim ile tutturma yapıyorum. Daha sonrasında üçüncü motifime geldim. Yine şuradaki motifimizin ortasına gelecek şekilde şöyle tuttuk. İlmek belirleyici ile köşelerden tutturuyorum. Bakın mantığını anladıktan sonra farklı hiçbir işlem yok. Düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Dikme yapacağımız noktayı belirliyoruz. Şimdi sıra geldi son motifime. Daha sonra da dikerek sabitlemesini yapacağız. Şimdi buradaki köşeden bu köşeye hemen şöyle yapıyorum ilmek belirleyiciyle ve buradaki köşeye geldiğimde de şöyle tutturmayı yapıyorum ve bakın bu da son motifimiz. Şöyle. Şimdi yerleştirdik. Ne yapıyoruz? Şuradan beraber birinci motifimizin başlangıcını yapalım. İlk motifimde istediğiniz herhangi bir kenardan başlangıç yapabilirsiniz. Bunun önemi yok. Tamamıyla istediğiniz kenar. Şimdi buradan boşluktan iç dalından tığ iğnemi geçirdim. Karşılık gelen noktadan da içteki daldan iğnemi geçirdim. Ve devamında yine aynı şekilde herhangi bir kaydırma yapmadan tüm trabzanların tepesinde içte bulunan daldan bakın dikerek devam ediyoruz. Şimdi buradan geldim. Buradaki noktaya devamında geçişimi sağladım. Sonra buradaki motifime geçtim. Yine aynı şekilde hep V şeklinde buradaki noktamıza kadar tüm motifin birleştirmesini yapıp geliyoruz. Şimdi sizlere bahsettiğim gibi motiflerimin dikme işlemi tamamlayıp geldim. En son bu şekilde elimde olan bir tane hazır askıyı sabitledim. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şu noktadan iki tane motifime dikme işlemi yaptım. Yine arkada da aynı şekilde dikme işlemi yaptım. İpinden örme işlemi yaparak da yapabilirsiniz. Ama 3 yumağınız var ise tamamını kullandım. İpim kalmadığı için bu şekilde hazır bir askı kullanmış oldum. Bence bu şekilde de gayet güzel oldu. Yine dediğim gibi elinizde ipiniz var ise askıyı devamda edebilirsiniz. Ben astarlama yapmayı düşünmüyorum. Bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Dilerseniz içerisinde hazır bir tane kese astar kullanabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.